И сийлахьчу АллахӀ Дала иза юьйш ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала: «وكذلك نولي بعض الظالمين ببعض», боху АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала цхьаболу зуламхошца зоьша боху. И вайн массо а зе тӀетосуш зуламхо ву. И зуламхо хуьлу иза. И зуламхо дӀаволу иза. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа адам дуьсу. ТӀаккха къомаш дӀадолуш ма дац и зуламхо дӀаваларх. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, къам дӀадолуш дац, зуламхо дӀаволуш ву. Делан мостагӀа дӀаволуш ву. Вайна дуьсар дерг цул тӀаьхьа дерг ду. Къонах верг къонах вуьсу, къонах воцург къонах воцуш вуьсу. Иза-м дӀаволу шуна. ФирӀавн а дӀа ма ваьллий цхьана дийнахь. Иштта вайна, вай зуьйш ду шуна сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта долу хӀуманца. Но цхьа хӀума хаа деза вайна. И низам дуй, масалан, и зулам дуй, и зулам сацош нах ца хуьлий, и зулам сацош ша кху дуьнен тӀехь суннат гӀоттийна ца хиллехь, то есть цхьана нахаца вуьш нах юхатухуш ца хиллехь, кху дуьнен тӀехь боьхалла яржар яра боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала и суннат гӀоттийна ду. ТӀаккха хьуна АллахӀ Дала харжам белла. Хьо къонах хуьлу, я важа хуьлу хьо, къонах воцуш верг хуьлу хьо. Хьуна хьайна харжам белла. Массарна а ма лаьа кху дуьнен тӀехь Ӏен ваха а лаьа. Амма къонах волуш ваха дуьнен тӀехь атта дац. Ткъа вайна иза хаа деза. Ткъа тахана массо а къоманна, адаман хууш ду, нийсо мичахь ю, харцо мичахь ю. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайна чу диллина. Цхьа иблис амате вирзина, эрчаваьлларг воцург вуй, массо а адаманна гуш ду иза. Церан магӀарехь валехь, зуламхочун магӀарехь валехь гуш ду иза тахана, нийсо мичахь ю, харцо мичахь ю. Цундела вай зуьйш ду АллахӀ Дала. Вай зуьйш ду, цул тӀаьхьа, хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа, хьо кхочуш меллиг ма ю дӀакхочур волуш. Эцу меттехь эр доцуш: «Я АллахӀ, сан агӀо хиллехь ас иштта дийр ма дара, со цигахь хиллехь ас яра дийр ма дара», бохуш хьоьга ца бахийта, АллахӀ Дала вай мел дерш зуьйш ду.